Salut à vous, comment vous allez ? Ben, nous, ça va très bien. Par la gloire de Dieu, tout marche bien. Bon, on est au 8 mars 2022. Et vous savez, c'est la journée internationale des droits des femmes. Oui, c'est la journée internationale des droits des femmes. Dans l'unité du Sud Congo, la Fédération Kongo, si d'ailleurs nous avons lancé le mouvement L'Unité du Sud Congo et nous avons créé la fédération, c'est d'abord se battre corps et âme à rétablir les droits des femmes Kongo qui sont bafoués. Bon, déjà, elles sont marginalisées, hein, par le biais de leurs enfants qui sont tués, dont on a privé de l'éducation par les Mbochi. Les Mbochi, en réalité, c'est les sous-traitants de Pompidou, donc du Palais de l'Élysée. Et puis les Mbochi travaillent en collaboration avec tous les nordistes. Et eux, ils ne sont pas les propriétaires des terres. Donc, c'est les revenants. C'est des gens qu'on a pris d'ailleurs, qu'on a emmenés là-bas. On a déjà tout démontré. Et c'est eux qui représentent le goulot d'étranglement en ce qui concerne les droits des femmes Kongo. C'est eux qui bafouent les droits des femmes Kongo. D'ailleurs, ça a été un calcul dans leur intention, dans la guerre silencieuse et secrète qu'ils ont imposée au Congo, leur objectif, c'était d'abord détruire la femme Kongo. Comprenez ? Parce qu'une fois que vous détruisez, une fois que vous arrivez à détruire les femmes, mais vous arrêtez simplement la production des Kongo, l'existence même des Kongo. Vous arrêtez même la condition de vie des Kongo. Donc, dans leur stratagème, les Mbochi, appuyés par Pompidou, donc les Blancs, les Français, je dis les Français, les Français blancs, avaient décidé d'exterminer les Kongo, mais il fallait d'abord éliminer les femmes Kongo. Destruction des hôpitaux sur les territoires Kongo, c'est clair. Les conditions des femmes sont les conditions les plus bafouées. C'est elles qu'on viole, hein, qu'on pousse dans les forêts et on vient les brûler, les violer, toute violence que vous connaissez. Les conditions de marché, aujourd'hui, avec la femme Kongo, qui travaille fort pour nourrir ses enfants. On a imposé des conditions d'extrême à ces femmes-là, pour qu'elles n'arrivent même pas à nourrir leurs enfants. On leur impose de payer les routes. Comprenez ? La femme Kongo n'a pas d'emploi, manque d'éducation. Elle a du mal véritablement à élever les enfants dans les meilleures conditions. Et les Mbochi, comme vous savez, avec les nordistes, ils ont maintenant pris les femmes Kongo comme leur 20e bureau ou des machines à produire des enfants qu'ils arrivent après à abandonner. Comprenez ? C'est d'ailleurs pour ça que nous, nous avons installé, pour protéger, un, la femme Kongo. Parce que c'est elle qui nous porte dans les ventres, c'est elle qui prépare notre avenir, c'est elle qui nous éduque. Comprenez ? Et c'est d'ailleurs, c'était ça l'action même, protéger les femmes, les mamans. Et nous avons mis la femme Kongo au centre de notre combat. Comprenez ? Donc, en cette journée du 8 mars 2022, c'est une journée où la Fédération Kongo pense énormément à toutes les femmes Kongo. Comprenez ? Quand on essaie de voir les conditions actuelles des jeunes filles Kongo dans le pont de Manyom, c'est incroyable. Ils ont asphyxié les femmes, asphyxié les papas. Ils veulent même ravir les femmes Kongo pour que ces femmes-là les servent. Ce sont les femmes Kongo qui nettoient les maisons des Mbochi, dont les femmes Kongo sont devenues leurs boys, alors que la richesse, les ressources naturelles reviennent de nos terres Kongo, vous comprenez ? Donc, vraiment, à toutes les mamans, à toutes nos sœurs, à nos enfants, à nos filles, à nos cadettes, à nos nièces, vous devez avoir un esprit de guerrier, comprenez ? Ne sortez pas avec ces gens-là, c'est des animaux, les Mbochi, les nordistes. Comprenez ? Ils vous prennent, ils vous utilisent, après ils vont vous jeter comme je sais pas comment. Nous devons, coûte que coûte, se battre pour mettre la femme Kongo dans les conditions les plus aisées. La construction des hôpitaux, les centres de formation, donner les moyens à ces femmes-là pour qu'elles se forment. On ne va pas jouer au jeu de tout ce que nous sommes en train de voir dans le pandémonium, où le pandémonium, piloté par les Mbochi, avec la bénédiction de Paris, ont casé quasiment toutes les femmes, les jeunes filles dans des associations. Des associations qui poussent comme des champignons dans tous les coins des ruelles. Association untel. Tout ça à caractère politique, toujours dans le domaine de vous endormir. C'est devenu comme les muziki, hein, des petits groupes où on emmène nos sœurs à acclamer les individus. À la fin, on leur donne des petits t-shirts, des petits pagnes, ou les mamans, moi j'ai vu là, comme ils sont là en train de vouloir tripatouiller les votes dans la République du Congo, ils sont là en train d'emmener les mamans, donner les pagnes, les t-shirts. Mais après, ça va vous servir à quoi ? Vous comprenez ? Et oui, la fédération est là pour les femmes Kongo. On va se battre pour redonner le dynamisme à ces femmes, redonner de la dignité, de la valeur aux femmes Kongo, afin qu'elles continuent de bien nous éduquer, puis de préparer un avenir meilleur pour nous. C'est clair. Donc, nous voulons dédier cette journée à toutes les mamans, bambote ya beno, kote nyonso beno kele, bamama ya Bakongo. Beto ke na zonzaka bamama ya Bakongo, bamama ya Bamboshi ve, hein, bamama ya bantu ya zulu ve. On s'en fout d'eux. Beto ke na kunwanaka samu na beno, bamama, hein, kima ya ntete ni yina. Beno me zaba mayindu ya bawu, bandiatulu, bansalulu ya bawu, hein? Yina ba salaka na kwiza manisa beto na kati ya bantoto ya beto. Beno zaba diambu yayi. Kima ya ntete yina ba kwizaka ni na kwiza mwangisa bamama. Samu ba zaba ti ni bamama ke kubutaka, ni bakento ke kubutaka. Na kumanisa Bakongo, si beto manisa bana ya bakento, kusala bawu mambu ya imbi, ba vanda diaka na luveve ya kubuta. A beto ke manisa Bakongo, mayela ya bawu vanda ni yina. Ni ba kwiza sala bima ya ba Mouébara, beno me tala kuna na balopitalu ya luvunu, mutindu bamama ya Bakongo ba ke na kufwa bawu. Bamama ya Bakongo ke na kivumu, mwana ya bébé ke ntete na kati ya kivumu. A buna yandi butama, ba me nata na mfwilulu. Babidimbu ikele, babinswaswani ikele. Si beno tala mama Cléo Bafwidi Nsoni, na lopitalu ya Bamboshi ba ke bokila Léono, vandaka na kivumu, ba me kufwa yandi na bébé na kati na kivumu. Mama ya Mukongo. Beno tala mpe kibusi ya beto, Merveille Bazonzila, kuna na Nkayi. Mutindu ba kufwaka yandi, ba me yiba na mwa 35 000 ya yandi, yina vandaka na kati ya mwa sac ya yandi ya bamama. Yandi mpe vandaka na mwana ya bébé na kati. Beno me tala, ba me kufwa mama, ba me kufwa na mwana yina ke na kati. Beno me tala. Si mwana yina vandaka mpe mwana ya kento, ba me kufwa bamama zole ya mvimba. Yina ni mayele ya bawu. Beno tala bamama nyonso ya Bakongo yina ba me kufwa, luyalu me kusalama, me sala ata diambu mosi ve. Bayina kufwaka bamama yina, ba ke ya bawu na nganda kuna kubina. Beno me tala. Ni kuna ngolo ya Fédération ya Kongo me kwiza kota na kubumba ntete bamama. Balopitalu beno ke na kutala kuna, bamama ke na kukondwa na kuzwa lusalusu. Yina mama ke kota, ba me tula nongo ya imbi, kunata nswalu nswalu na mfwilulu. Yina ni mayindu. Na mayindu ya bawu kele na kumanisa Bakongo, bakuluta ntete na manima ya bamama, na manima ya bakento, bakento ya Bakongo. Mingi me kumaka mutindu kaka mwa ba chiffon ya bawu, hein, babima ba ke kusunaka mapapa ya bawu, bana ya bakento ya beto ya Bakongo. Bambosi ke na kubutisaka bawu mutindu ka bayinki, mutindu binkele, hein, mutindu binkele. Bambosi ke na kubutisa bamama ya beto, bandumba ya beto. Yina ba ke butisa nge babana, na manima ba me kubikila nge babana yina nge ke na kuna kunwana nge mosi na kudikisa bawu. Ba ke na kutuba, ah, yina ke bana ya Bakongo. Yina ba ke na kutuba. Beno me tala. Be kaka ba ke na kubutisa babana, samu na kubaka babana yina, ba kusadila babana yina mambu ya bawu, ya bamikisi ya bawu. Beno zaba ti yina ke bibulu, Bambosi bantu ya zulu. Ha? Yina mutindu ba me kusala kinkeni ya bawu na beto. Beto faut kukatula zola yina vandaka na beto. Ya me kuma ntangu ya ngolo. Ha? Yina ke kufwaka na mbele, yandi mpe kufwa yandi na mbele. Yina, ya me kuma ni mutindu yina na ntangu yayi. Ni yina beto ke na kunwana kusosa banzila nyonso. Mais kansi, lumingu ke kukwiza, bamambu mingi ke kusalama, banzonzolo ke ya kukuba. Na lumingu ke na kukwiza, banzonzolo ke ya kukuba. Ha? Donc, batata na bamama, ya kele mambu ya minduki. Beno kuwa bawu mindele bawu ke na kutuba, ba ke na kufilisa minduki na bwala ya leki ya quartier kuna. Beno me tala. Ba ke na kufilisa minduki na lupangu ya leki ya quartier. Donc beno kanisa ti inki? Beto vanda swi? Ah, batata, bamama, beno lemvukila munu. Samu ti si nkadi a mpemba Matuntu Mukuyu kele bakala, munu mpe ke bakala. Yandi ke na ba muti ba ke tuba na Kikongo, lemvukila. Yandi ke na madungu, munu mpe ke na madungu, batata na bamama. Donc, bwala yina ke ya yandi. Beno me tala, ba me kwenda sala bangwisani ya bawu ya muyibi, ya babinzambi-nzambi ya bawu, hein? Babinzambi-nzambi ya bawu, ba me kwenda na bwala ya Bambosi na zulu, na Kongo ya bawu ya mosi ya kintwadi, bawu nyonso. Bansati Mabiala na kati. Beno tuba na bansati Mabiala. Ni Pongi ke vanda kuna kuzenga makulu, kuzenga maboko, kuzenga bayintu. Nsoni ya beno ikele ve. Bantu ya makundu, bantu ya ndoki. Ba me kwenda sala bangwisani ya luvunu, ya menga. Na mbala yayi beto me tala ve munari. Munari me manga kwenda kunwa menga na mbala yayi. Peut-être ba me filisa yandi yawu na mwa coin ya yandi, ba me filisa na kati ya mwa mponzi ya yandi to mutete ya yandi. Menga ya yandi, kopo ya yandi ya menga. Bansati Mabiala me kwenda mina. Beno tala bantwenya kuna. Kiadi mingi ya ke na kupesa munu kiadi. Bantwenya ke na kubakula ve ti luzingu ya bawu nyonso kaka luvunu na luvunu. Ba me tula bawu na mpasi, ba kele kuna na kuna bulila kaka bana ya bampangi maboko. Yayi wapi mutindu yayi? Fédération ke kupesa bweso na mwana ni mwana ya Mukongo. Nge vanda ntama ya Divenye kuna to na Lefutu, ou na kati ya Mpangala kuna. Nge vanda ntama-ntama ya Loango kuna. Bawu nyonso babana ya bakento, babakala, beto ke kuvutula bawu bweso. Beno tala bantwenya yina. Ba ke na kunata bawu mutindu wa bibulu. Na kwenda na bimvuka ya luvunu ya bandoki. Na bavoti ya mayuya. Bana bansati Mabiala. Beno tala bantwenya bawu nyonso ba me kulwata bamunzaka. Ah, vraiment. Ya ke na kupesa munu kiadi na mu ke tala bantwenya yina. Bawu nyonso ke ya kutelama. Ba ke na kuvingilaka mwa dimpa. Ba me kuma bamosi ba ke na kutala ti, oh, ba kele, ba me kuma ya kukuba na diambu ya politique. Ba me kulwata banzaka, banzaka ya kukuba. Oh, banzaka me kuma mutindu bisengo. Bantwenya bamosi ba me lwata na bamaneti ya bawu. Nge tala bawu, ba me zenga bawu bansuki. Mandefu, ba me kuma kuna mutindu, ba me kuma bantu ya kukuba ya politique. Ya ke na kupesa munu kiadi. Bantwenya ya nkaka beno ke tala ba ke kuna wuna bawu, ba me kuna kupesa bawu mwa ba brouette ya fioti, mwa ba pengo, mwa ba minkwati. Yayi wapi mutindu ya bantu yayi? Neti bantu ba kuna kukanga na kati ya nzungu, ba ke na kukondwa na kufungula meso na kutala. Bawu nyonso ba kuma kaka diambu ya politique, diambu ya politique. Kuwuna na kuwuna. Yayi wapi mutindu yayi? Batata na bamama, ya kele kiadi mingi.